ang kalusugan ng mata. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, sa dami ng kung ano-anong mga sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit ng atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Wag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise, at ngayon, meron ng Liver Aid Pro. You heard that right. Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid to. May Liver Aid na. Liver Aid o may silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pang isang pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector tulad ng proteksyon na nagpapagaling ng liver aid injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Ito pa ang hanapin mo. Ano pa ang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro liver, protection, pro health, pro treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Alright, mga tugang, 7:46 na po in morning. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan si Henry M. Tagahapot lang, mga kahaputan ng banwaan o kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdaan, mga kasimbagan ng katuyuhan, sarong isyu malinawan, asin ang sarong problema masolusyonan. Ini po ang hapot, mga tugang, sa DCGB Radio. Kasabay niya to si Ronald Baldo sa Technical Department, sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz, si Ringman, mga tugang, and Megaforce Patrol. Nakaikot po yan sa tuyang kapalibutan para po sa mga pangyaring ngunyan pong aldawnin. Friday, uy, biyernes palan ngunyan. Ano, pitsa 6. Mga tugang, kambulan na Pebrero. O kasubago, kahuron ko tabi, si punong barangay, okay, sorry, naglog sa isip ko sa mauyon, nakauron may kasapon, si Dr. Paul Alanis, mga tugang kan Fibox, tabi, nakauron ko tabi bagong early morning, si Dr. Paul Alanis, may kinaraman sa sitwasyon kan bulkan mayon. O di ang konfirmasyon ni Dr. Paul, mga tugang, igumananggad kimagma. Pag naglalangkaw iyan, mga tugang na sulfur dioxide emission, ano yan? Masyado, mga tugang na naglalangkaw, nag-itaas tabi ang magma, hali dyan sa crater kan sa loob kan bulkan, ano yan, pasiring tabi sa, hali sa, Salbatana, hali sa magma, hali sa loob pasiring sa crater kan bulkan. Yan! Dahil mo nga napapakari ang dataramon mo, arog man sa napalangkaan. Iyo po. Alright, now, sabi ni Dr. Paul, pag-arog ka ng sitwasyon, may tsansa na magkaigwaki ibang klaseng eruption ang bulkan mayon. Pwede na mamantinir mga tugang niya
ang sitwasyon kan ining nahilingon yan nagari sige sa nandulay. Pero oras na ipinush ka iyan mga tugang an existing lava nayao nakatakop sa crater mga tugang kambulkan, imas ano yan ha, mas lalo po yan na magakaigwaki ibang aktibidad ang bulkan. Pero as of now, malabo pa daatabi na itaas iyan sa alert level 4. Tas so bulos nga ni kang laba hanggang pa sa sobra sa mga sobra pa lang 4 kilometros. Pag huminarayo na iyan, mga tugang sakana. Kaya mantinidungon yan, mga tugang ang bulkan mayon na nasa alert level 3. Sigol kay Dr. Paul Alanis. Pero kasuhapon, ang good news sabi niya, ngunya na aga, as of 5 p.m., nagbaba databi mga tugang sulfur dioxide emission. Yan. Hinapot ko siya kasubago, kan ma-interview ko duman sa kinapudang ko mga tugang habang kita nagbabareta, hinapudang ko siya kasubago, na arog pa lang ka ng saro sa mga characteristics mga tugang kambulkan. Minalangkaw, minababa, minalangkaw, minababa. Ang sitwasyon niya, para po mga tugang sa tuya tabi na safety, no? Kaya mantinido na ang 6 kilometros mga tugang na permanent danger zone ipinagmamando iyan kan sa tuya na gobyerno. No human activities dyan. Tandaan nindo, mga tugang anmayon, nagpuputok iyan, maski da po ki aktibidad, maski da ki pinapahiling iyan, mga tugang na aktibidad kan bulkan. Minaputok yan. Naramdaman do kan uminaging mga taon, Pebrero 2 baga, nag-anniversary kan Monday, itong pigapon na phreatic eruption. De ki ano man mga tugang kasuro sinyal, suminabog ang bulkan. Maringani ini, tanagdudulay sana siya, sigan dulay niya, mga tugang. Pero, ang kumpirmasyon ni Dr. Paul Alanis, sa rupong vulkanologo, mga tugang na ang mayon, may narireparo sinda na nag-itaas na magma sa laog, halip pasisiring mga tugang sa crater kan bulkan. O yan po ang tandaan ha, kaya no activities muna, tabi, de man dapat kitang maalarma, kundi importante na kita po maghanda. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linya mga tugang ang dagdag na report, hali po dyan sa luwas, kaibaan Mega Force Patrol, Ramon Tarawan mga istorya, kasabay po si Jimmy Nasalita, hali po dyan sa luwas. Jim, ay naputol yata si Jimmy. Jim, kami Jim. Yes, BP. Maray na aga sa mga parantabay. Follow up niya to kan imahen digdi sampangan kan St. John the Baptist Church na may purpasa na dakulaon na cross na binadulan ki gapo pasta na tabi BP balik sa dati na itsura ni Saint Peter Bautista. Saint Peter Bautista ni according kay Cura Parroco Ricardo Divina Gracia, party kan backgrounder kung matatandaan ka nakaaging aldaw na interview niya to si Father Divina Gracia, asin pinag-confirmar kani na igwanin na sarong lalaki na may nakamotor iyo an aligado pomino sa kaini tabi bibi plano gayud na talagang rauton na imahen maringan inatublag gini kan mga tao kan simbahan. And ang ginibukan lalaki matapos na pusakan ini nagkapirang bisis na pasa so base kay ini pagkatapos so sa may arani sa sabay duminulag gamit ang motorsiklo. Ngunyan nakahuro niya to si Kamalig Chief of Police Police Major Ricardo D. Sinabi kay ni na sindan na kumbaga pauko dun sa inda sa kunata natitripan o kaya nalalaog nin mga mararaot na elemento para permi ining St. John the Baptist Church. Sa kung matatandaan, 2 beses na ini hinabaso
donation box Yeah. sa tangod ni nakapako na si Lord Jesus Christ. Inisklaba so donation box na kuha so mga sinsilyo. Iyo. Sinundan pa kan panghabas, binuksan so sa kusina. So ref na may mga laman na pagkaon. Pero solved na ito. Nadakop na aligado itong saro sa suspitsado, saro identified na dahil naman ugaring dinisidiran na sa ngatanin kaso ta pinag-reprimand na sa nini sa kondisyon na dahil na ini utrohon. Ngunyan, ining pantulo tabi bibi dahil masabutan kung si naan kagibuhan ka ini. Simple an analysis digdi na baka may ipigpapamibi na dahil man nangyayari nabalingan kan sa iyang dagit so imahin digdi sampangan kan simbahan o baka talagang dagit sa mga imahin ni na mga santo suspitsado o may kagibuhan kay ni. Sa level ni Chief of Police Carlo D tasagod sa ngunyan paukudan pa sa sainda madagos paninda ining pinag-aaram ang ginibo ni Chief of Police D tangani day na ini mautro pagtataga patrolyahan ini kan mobile kan police kamalig na bisinidad kan na simbahan and so barangay na nakakasakop kay ni gari barangay 3 inganyar na iaktibar ang mga barangay tanod lalo na sa pagkabanggit ay ning simbahan kaya kan St. John the Baptist Church tabi bibi day man kudal dangan day man pupwede na pirming ang simbahan sarado day ni open para sa nagdidibusyon gusto magpangaji bako magayo na sasaraduhan mo ang pintuan kan simbahan dahilan sa nakan mga pangyayari. So yan tabi bibiyan sa tuyang follow-up balik sa dati normal na. Jim, dyan ini sa kung ano, sa Karaman kang Gabos Girara, dyan ini sa ano ini sa Kamalig ano. St. John the Baptist Church. Nabibiktima iyan, adi. Pero may nabibiktima yan kay Arugaan. Perming nabibiktima. Bako pa nga ni si Padre Ricardo de Binagracia na rumduman ko na pigpaparalaog man talaga ini. Tama. So mami sana mapun supadi may kuan bagayan may dakulang libro. Na pigbubugtak sa may payo naglilibot sa may altar ang padi. Basta na sa nang kinuha kanila ibistadong persona idinulag. Pangyari sa mga barkada. Pagkatapos saro pa sigon kay Father Ricardo de Binagracia ining simbahan gari nagiging santuaryo in mga may kulang sa pag-iisip. Itong buminadol sa imahen diyan sa sampangan kang simbahan. Sa luwas ito adi, di ba? Sa luwas. Sa luwas. Itong buminadol sa luwas kang simbahan kan imahen na made of cemento ito. Cemento. Bako pag ipigiling ko bako semento tabi bipe. Itong buminadol gari kuan man na nagmotor siya, nakamotor, di ba? Daing diferensya ito. Buminaba sa motor. Pag motor, binadulan so imahen. Pagkatapos sa badul-badul niya kanapasa, huminali siya. O takunday gay dinalip, an analysis teorya, baka pupusak-pusakan talaga. Sugod na magkarurunot. Baka ikaw kinakatulag ka ito. Natublag siya. Huminali. Ano daw motibo niya? Ano? Tapigigibo niya yan. Iyan ang piguugid pa kan pulis. O baka may mga taong talagang dagit pag-arog ka ng mga imahen. Iyan, data aram, di ba? Takato, digdi sa Kamalig, ni baga sa may bypass road, igibo pa sa na yan, tinampong iyan. Igwa dyan ni imahen ni Mama Mary. Na pupurma ini, na parang nasa kuiba. Ang ginibo, ma'am, pinusakan man siya, good nagkarurunot. Yan. Kaya manatris kung sa ibang gigay tinira. Nako. Okay, di sige. Abang binda po. Paano ma-imbestiga ng gusto itong lalaking ito? Lang CCTV dyan? Wala CCTV. Ayan sana. Okay. Kaya ang mga imahen sa mga sagradong konsiderado
iyon na yan ang dapat iringatan sa ngunyan, babantayan, dahil ang tapig tatarget na ngunyan, kanday masabutan na kaisipan ng mga tao. Okay. Yan tabi bipian sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Dumang kita kay Angel Mustasa. Excuse me. Sa DCGB, always number one, always at your service. Aramon tadawan mga bareta. Ngunyan na pagkaaga. Angel, good morning. Go ahead. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tayo mga paraan tabay sa mga tugang tapang bareta. May good news, VP Henry, duman sa mga nagbibisita sa playground kan sa Wangan Park, dyan sa Barangay Dabdab dahilan sa narealisar itong ipigpromisa ka na alkalde, ni Alkalde Christian Ismail na ipapairahay na itong mga parke bagazan, VP Henry, na para man sa kumbenyensya kan mga aki na nagpapasyar, VP. Ang bad news, VP Henry, sa itong septic tank nakataning kan playground, may lukdo man nga ni VP Henry alagad sa ibabaw sa tubig. Sa ibabaw sa tubig, VP Henry, kan septic tank na may Ngunyan. lukdo. Iyan, VP Henry, kataning mismo iyan, VP Henry, ka na playground. And sabi duman kang nakauron ko ka nagpasyara ko duman kaso hapon, may naong kang na dyan, VP Henry, na aki. Diba ad lamang da, VP Henry, magibuhanin magakanigong aksyon dahilan ngayon kung may mga instances na yan, kung halimbawa may mga pasriring dyan, bako man ngayon sa gabos na oras, nakabantay duman sa aki, o kaya abang ngayon, baad ngayon malingat, maduwahan lugod ngayon, ining mga aki na maungkang ngayon dyan sa septic tank. Although, ini VP Henry, I mean may taklob, nasa ibabaw man ang tubig, ang VP Henry, tapos tibaad niya istaran ni namok na may dengue. Anong sabihin mo kaya ano ini? Ang taklob niya? Anong sabihin mo? May taklob iyan, VP Henry, na septic tank. Hain so kobe. Pero lokdo, VP Henry, niya ang duman sa irarom, tigibuhan na lang kipaagi para ining tubig, kaya na makawagas dyan. Kaya may bumtak dyan dito ki suparil baga sa palibot. Ining nabugungan ki tubig, garikon ini. So, porma ini kang pag ginibawan mo taklob. Dinagdag na lang iyan. Dinagdag na lang. Ay, so cover ka iyan. Nasa irarom dito kan tubig. Na suso pa yan si tubig. Ay, salbata na. Nawara naman sa isip ko Gusto sabihin, iyon ang taklob. May taklob yan, Binirek VP ni Jerome Henry. binirek ni Jerome sa satellite. Na zoom in ang gad niya so siptik tank na piga sabi mo diyan sa sawangan. Kung sabihin mo, ini na malaisakan ki tubig, ini mismo sa taklob. VP Henry. Kun bagay ni garo, gari anapod ka ini. Kun ini Angel, plywood ini na forma. Deko, VP Henry, Iling ko ano. Plywood dyan, ako sa iling ko, analysis ko niya. Ini sa iling ko, so forma iyan para gibuan ang kilokdo. May lukdo na sa VP Henry. Hay, sulokdo. Iyan nga ni, nakasubmerge sa tubig. Bako ini. At VP lukdo iyan, may nakahuro na kaduman. Lokdo. Opo. Ngayon, ikabaga kiraut na nga ni, nagsilak na sukwan, so dakula na may ibog na 3/4 na plywood. Iyan, VP Henry, ipigdagdag na sa nadyan, VP Henry. Kung daida binugtakan sa iyan, ang tubig dyan, ang description nga ni kang nakahuron ko, gari na nga swimming pool. Kasabay na nga, okupado na nga ang tubig, na playground dyan. Kaya Anong klaseng salbatana? Anong klaseng design ang cover kang septic tank? Naginit naman ang payo ko Bata na uli-ulian ako kang sa kuyang allergic rhinitis, medyo maray-maray ng pamati ko. Anong klase? Ang aram ko sa septic tank, ang cover kan pantay sa pavement.
Oo. Bako Ako yo? sa mga ni VP Henry, iyan na pavement na Dapat yan. iyang pantay sa pavement. Bako na ang cover, lubog sa pavement. Oh, niya pa nun. Bugtakan mong kitilapya, biyo, palugod. Ikaw dyan kitilapya, bugtakan mong haruan, biyo, palugod. At i-research mo, Angel, ako may duda ako na temporary di ba? Dahil sa VP Yun na, Yaon na sa dyan. Yaon na po sa dyan. At naglibong naman ang payo ko, nataaraw ka ang disenyo ka na septic tank naan. Ah, Nakauron ko, VP Henry. Oo. Yan nga talaga ngayon, ma. May lukdo na kaya yan. hay, Lukdo na sulokdo. kaya yan. Yun na ini. Yaon nga ni dyan, VP Henry, sa iraram ka na tubig. Nag-apaw sa tubig. Sa septic tank. Lalo na sa VP. Ang tarong pang concern dyan, VP Henry. Kapag high tide, may ang ano ba dyan, VP, playground, ang sa inutan ka yan, may comfort room. Pag high tide da VP Henry, dahil na, pasensya po sa mga namamahaw, dahil na VP Henry nagpa-flash. Ah, siyempre, tas sa tubig yun, nagbabalik. Napapanugod ki tubig hali sa dagat, di ba? Apo. Pero di ko talaga masabutan. Kung nataarog ko nisan, kan septic tank na ang cover niya, may tubig sa ibabaw. Nakalubog sa cover, kan septic tank. At Basta yan, VP Henry. palibong ay ang payo ko niya na aga, ha? Di ba yan ang gusto mo? Pagpalibong ang payo ko niya. Ele, salbatan ng istoryantang daw ini. Dek kasunod na daw. Nailing mo, VP Henry, itong so... may Ilingon mo. naman. Pero ako talaga, ining ginib. Ay, inda. Haputan ako siya Deman sa ko, VP Haputan ako siya nagkampang nagimukan salbatan ng iyan. Kung ang cover ka, nataarog ka iyan. Haputan na iyan. Last time na nagduman ako sa opisina ka nagtrabaho kayan, dahil man ako inampang. O, sabi ni Father Paul, sisi pang source na nakahoron para mag-explain kan septic tank. O, yan ang hapot niya. Ang Day pa. nakauran ko, VP Henry, so, yaon duman sa area, VP Henry, dahil Oo. pwedeng pangaranan, VP Henry, tatabaad, Oo. saman suma dalaganan, VP Henry. Oo. Lahat ko na taon, iba ka may gusto magpaliwanag. Hello? Hello, babe. Yes, Morning. babes, good morning. Araw ko nata may tubig yan, yes, septic tank. Ano? Kulat na yan, kantangki. Ah? Kulan. Bakit tumabog? Masira mong pasipasok kilang natin na salbatan. Kulat na ano? Ano, radiator? Latos. Ay, sarawayon ka. Okay. Bye-bye. Naling mo nang Ano ba yan? VP, may text ako sa, iyo, pero di ako magpasahon. Iyo, ninaili. Okay. May source ka palaan. Iyo, may source ka palaan. Kaya siya mismo nakapaliwanag ko na Good. ano ang sistema dyan. Ata, Angel, Oo. ako nagpagiba kong septic tank kang last year. Ining nahiling kong arog ka ni ginibong forma, kanagibo kan septic tank sa harong, tapos binuhusan kisimento sa ibabaw. Iyan, VP. Ako may duda ako, Angel, na dahi pa na, ang bago na ang cover yan, pero dahi pa yan nabubog nagigibuhan ki konkreto na cover. Baloy tungtungan mo, tama irarom yan. Pag ako dyan, VP, naungsa. May cover na yan, VP Henry. Nailing mo dyan sa footage, sa ibirik mo muna, ipa-zoom-zoom mo kay Jerome. Ikaw dyan, VP Henry, tabo. So, ginibong PVC. Sa kung araw galang ororon ta, chismis na yan, sabi ni Father Paul, chismis nga yan. Pero lingan mo, nalibong, nga Jerome, bako Jerome plywood yan? Plywood yan na 3/4 o 1/4, 3/4, may ibog yan di ba? Malibong naman ang payo ko niya na agad naman. Pero ara mo, Angel, delikado yan sa mga tao. Baka istaran mga ganang kinamo. May ano na po, may... Pero itong sunagapon sa tuya, gari kumbinso na ako, baka kulant yan.
Tang septic tank baga may methane. Yes po. Methane. Pwede yan na pumutok. O baka binutang kulan sa ibabaw. Ay, inda. Libong lang ang payo. Tango niya na aga ka na. Punduhan na ang baritungan. Abo ko nalagod. Dahil nakapasok po. O, aputana. Kasi rin pa natapo. O, aputana. Kung ako... Aram ang, ang delikado dyan, so safety ka, na baka may umagi dyan, tungtungan yan, makashoot sa sararom. May ano na nga ni John V. Henry, may action na John V. Henry na ulog na po. Oo. Kaya ang mga po doon man V. Henry, kasapon pag duman ko, igwanin mga nagkakapirang mga akin na nagkakarawat mananggad. And aside duman baga V. Henry, pwede yan ang mga nagduduro-daralagan dyan. Ba, day mananggad mamangnuhan kan mga bantay. Oo. Maulog dyan, V. Henry. Ang problema, V. Henry, kan last time na nagduman ako sa opisina na susugod sa kuya. Oo. Sabi sa kuya, some other time. Paano pa ako bumalik duman, V. Henry? Ba't tara mo naman ako? Kasi rin pa natapos yan daa. Ano yun na yan, V. Henry, na ano dyan, itong sunakauran ma-recall kung kaso rin natapos yan. Pero iyong nga ma'am, ang sitwasyon dyan sa nasabing lugar na Itong yan. kataning kayo ni, build in sa CR, ano? Apo. Ang paglawag ba dyan sa CR, may bayad? Apo. May bayad yan eh. Nakalawag na ako dyan. 3 hours pati. Binaulo ka ng CR 3 hours. Oh, sige. Yan, V. Henry. And, mga istorya pa. Ay, sa luwas, si Thomas Cazar. Pangyayari sa maamalat ko na daw ta. Gusto ko maghangos-hangos kiparo sa luwas ta. Maluwas na muna ako sa announcer's booth. Mahangos ako kiparo sa luwas, Dr. Father Paul Ocpemia. Always number one, always at your service. Gusto ko maghangos kiparo sa luwas. Tagari, nalula ako naman sa ang taklob kan septic tank. Arog ka ito. Na may tubig sa ibabaw. So cover. Mahanap daw kita pwedeng makauron ka iyan. Nagari. Hapot. Nalibong ako. Nalibong hapot, ako eh. Kaiba si Henry M. Ang lalaking Ay, hindi inuuman. I-text ko daw ngunyan si Engineer Ibon sa tuyang amigo ha. Haputon ta kung nataarog ka yan. Sawangan Park yan eh. Kaiba. Sa City Engineering yan, di ba? Haputon ta daw. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Magbabalik an hapot, magalibas kan mga patalasas. Mahangos akong paros na mapresko. Tanasupukit ako kang istorya. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD
PFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Silimarin na. Multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Tuhod, siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Show siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Good morning kay amigong Jerry po. Yan, amigo, Jerry po. Maray na agad tabi sa imo ha. Salamat po sa tikoy. Amigo, salamat sa tikoy. Salamaton tabi sa tikoy na pinaladiglisan. Iyo man ang gad ano. Makuha na palang kita, ma-Chinese New Year na palang kita.
Ma-Chinese New Year na palan. Salamato na maray tabi. Amigong Jerry po, dyan sa, ano ini, sa tagadigdi sa Legazpi ni. Dakulo man kaya harong. Ayun, garong yung napasala naman ang uron tang dawa. Alright, mga tugang 20, makalipas ang alas 8 nin pagkaaga, aramontan mga dagdag na report, pambansang pabahay ni PBBM sa Legazpi, atrasado ang development. Uy, napano daw. Actually, magayon ining pambansang pabahay ni PBBM. Magayon, nahiling ko ini. Ang design pati, so gari bag ng mga kwanduman, gari mga... So, igwa kaya akong naistaran sa Tagaytay na ano yung kariba ko sa kuyang pamilya. Itong ano ini, basta ang disenyo magayon nun eh. Yan tabi sa may humapon. Dahil ko aram kung... pero aram ko ini, parte ini. Ang bareta. Kabuda ining yaon digdi sa may haranibaga sa may... Sa ano ini, Taisan. Baretang bareta. Aramon ta daw mga tugang kung nata medyo atrasado ang development kaan sa report ni Pading Al Armario. Good morning, Pading Al. Magayonon talaga yan. Magayonon lalo pa din. Kung qualified kita. Gari malain kita pa di. Gari malabo. Sa bagay, gari si Mrs. qualified ta, taga City Hall. Iyo, dapat ikaw wala mo pati sa property dyan sa Ibalong Village, baga? Dapat ikaw kang GSIS. Kung gari pag inaram kung kumusta ang gabos ng qualification sa buo, gari malabo. Ano daw kung sayang. pwede man na sa SSS? Magayunong ko ta. So, dapat may pag-ibig ka, SSS, di ba? Pag-ibig. Yeah, okay. Kita ba magkipag-ibig? Yes. Pati pagmamahal. Igwa. Ako, pirma ko igwa. Pag-ibig, pagmamahal. Everyday. Meron ako niyan. 24 hours. Yeah, eksakto. Okay. Pero, atrasado pa rin ang development kan pigawaot na pambansang pabahay ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Actually, digdiyan sa Bicol na magiging pilot area ang Legazpi City. Sa monitoring kan DCGB News, puro pundo ang trabaho digdi sa sitio Malangka kan barangay Taisan. Nayaon magadigdian area kaya na proyekto. May narondoman ako, may resolusyon naman kayo ni na inaprobaran sa Sanggunian Panlonsod, pigpasar ni City Councilor Attorney Butch Lucila na nag-autorizar kay Alcalde Hisham Ismail na makipagpirmahan sa Memorandum of Agreement entry kan developer as in kan city government plus iba pa nga siya ni gobyerno na concerned digdi sa kan DPWH kung ano ang laman kan kontrata dahil kitang detalye kung ano man ang ganaharap ko ang kwalifikasyon kan aplikante sa raw dyan ang GSIS Manangan and matatandaan na panahon kay ito ni Congressman Attorney Pino Garvin Jr. kan siya naging alkalde sa laog ng 7 bulan kan Legazpi sa kanangyari ining proyektong ini na impormasyon initialmente 15,000 na mga housing units ang target na ipagibo digdi pambansang pabahay ni PBBM kaya pinuna naman tulos ang pag-develop kan daga para bakuna develop naman so lote alagad ang unyan riparo na papuropundo na ang trabaho. Dahil masabutan ko na paano yan ang nagkaputan kung rin matatapos ang proyektong ini na pigmamot man talaga kan kadaklan o kan iba na maka-apply digdi at least magkaigwa lamang din unit o ni kakwalipikado digdi sa pigasabing ining pambansang pabahay ni PBBM na pilot area ang Legazpi City. Haloy-haloy naman ang gadiyang pa di ano? Aron naman ko, panahon pa ni Congressman Ido. Iyo. Haloy-haloy naman ang gadyan. Pero pirang bulan na, o taon naman baga, o dahil pa man taon na, no?
Day pa man. Pero sa kanya narireparo na medyo atrasado ang development kan trabaho. Iyo. Ini sarong mana concern kan DPWH baka masunod mariparo naman ini ni DPWH Secretary Vince Dizon na mga project na ni kan Presidente. Okay. Sayang kayo ni. Sayang kayo. Pero kung yan pa, di ba nagtatrabaho? Dahil nagtatrabaho? Kung minsan igwa, kung minsan dahil sa gobyerno pa, no? na agresibo sa pagparabak ko. O yan, minsan naagyan ko dahil nagtatrabaho. Ay taram ang rason. I see. Sige. Ano nag-implementar ka na agency? Supervise siyempre kan DPWH, pero ang aram ko may developer rin eh. Alam ko sungaran, kaya naman sa pigpasar na resolusyon ni City Councilor Butch Lucila. Ay, nako. Sige. Maharap daw kita follow up ka. Naputunta daw yan sa Garoon itse iyang pade, National Housing Authority. National Housing Authority, DPWH, Sinda. Pala, bako na ngayon napunkan, Department of Housing yan eh. Department of Housing na. Okay, sige. Ano yun eh, pero itong developer, basta sigurado ako, bako ito diskaya. Garoyo. Bako diskaya ito, diskaya. Okay. Anyway, yan ang informasyon. Digdi sa Luwas, Alar Mario, DCGB. Salamat, Paring-Al, sa report. Hali dyan sa Luwas. Ano ba yan? Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number one, always at your service. Pero akong nahiling dyan na housing project sa may Humapon, sa may Humapon, akong nahiling dyan na housing project tabi. Kuha naman, magayon man ang pagkagiboy. Ang pigmimini pa ding alsuyaon digdi sa may, unibaga sa may Taisan, ini na, kung hali kang Taisan, malik ko ka dyan sa may chapel kang kapilya kan Iglesia ni Cristo, mapasiring ka dyan, tapos balda ka duman sa may, na subdivision dyan, sa may, huyan baga sa may, salbata ng subdivision yan? Chorba-chorbalo, Iklavo. Sukay Villar, Sukay Villar baga. Tapos, nagparaluyan naman kita. Natanota. Camellia Homes. Yan, sa may Camellia Homes, ha? Yan dyan, Magi. Yung sa right side, mailing mo dyan. Tabi, mailing mo dyan sa lugar na yan. Pero, duman sa may Humapon, sa likodan kang eskwelahan Boda, Gari Barangay Hall, mahiling mo, kampang kang Super Health Center na pigapod sa Humapon. Salbatan na magayon nun. Ta naggaigwa kami ki-viewing, kanumi naging aldaw, so sa kuyang first love, may one and only, ang sa kuyang first love, first girlfriend, sarong agom, padabang agom, may only one, nag-duty sa Super Health Center. Pag-abot mi dumadin na, medyo paglaog niya sa Super Health Center, tanaka-duty siya, nagbaba ko, nagiling ang lago ako duman sa, nga ko ini? Ini nga sa mga condominium na type, na para da sa mga pambansang pabahay. Wow, magayunon nga niya ko. Ito palan si Mrs. Pigi si irip ako, kung nata ako naglaog duman. Di, pinabayaan sana ako. Pagluwas ko, yaon duman sa may Super Health Center, pagluwas ko, nagsaing ka. Nga ako, pigiling ko ining condo unit na pambansang pabahay. Tatang, isang star mo dyan. Inakamaduman ako. Winan time sana ako ni Mrs. Lakaw-lakawan ko naman. Isang star mo. Ano kaya may harong ka na? Kanya ko, sa mga akita, ano nga niya? Sa mga aki, sabi ni lakaw-lakaw na pauli. Taga rin may trabaho ka pa. Umuli ka na, pwede. Joshua Bino, may dagdag na report. Good morning, Joshua. Good morning, BP. Bata. Good morning. Para ako nagtanaw, naparaot palagod sa pagtanaw ko muna, paglaog ko naman sa mga units na ito. Dahil mangutaki maraot na maghiling. Para ko tamahapot. Para ko tamahapot.
nakaraot so kwan, naraot so ano iyan? Timing? Sara so timing. Sala so timing. Okay. Yes, biti sa dagdag niya tong pareta sa nakalihis na 15 taon, ngunya na Pebrero kan 2026 pinakahalangkaw na nakapag-record kan sulfur dioxide flux ang bulkan mayon base BP Henry sa datos kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o kaya PHIVOLCS. Follow-up naman sa pinagdiskutir mo kasubago tabi BP Henry. Nakaulay tamaan si PHIVOLCS Mayon Observatory Officer in Charge Doreen Abilinde kung sa darakan halangkawon na sulfur dioxide emission ini kan bulkan Mayon lauman sa mga masunod na aldaw na magkaigwa nin mga manuluya hanggang sa moderatong pagputok kan bulkan o itong pigapod na lava fountaining sabi BP Henry. Pero bako pa man masyadong arog ka itong mga nakaaging taon na talagang so minaputok may na makusog. Alagad na sigun kay Abilinde sa ining palatandaan tay kuwanin magma na nagsakat paibabaw sa bunganga kan bulkan Mayon na iyoan magdadara tabi BP Henry min huro halawig pang panahon na pag-alboroto kaining bulkan. Posibleng madagdagan o mas magkusog pa ang mamatita na mga pyroclastic density current o kaya PDC o mas midbid sa local term na uson, mas dakol-dakol na mga lava flow tabi BP Henry. Nangungunta ang intervista niya to kay Madam Doreen Abilinde. Pong ibig sabihin, pag ang Mayon Volcano po, naglalangkaw ang sulfur dioxide emission. Ayun po. So, pag naglalangkaw po ang sulfur dioxide emission lalo na po ngunyan na halangkawon po na maray so itinaas niya implication lang po kanina or ibig sabihin na may recharge po ning magma. So, may bago po kitang supply na nagiitaas po ngunyan sa Mayon. Opo, may possible po nin mas makusog-kusog po na eruption. Yan po. So, mas naglangkaw po yung possibilities na may weak to moderate explosions po kita sa mga masurunod na semana or aldaw. Pwede din po na magkaigwa kita ng mga lava fountaining events. And mas madakol pa po yung yung possibilities na magdakol po yung rockfalls PDCs and yung lava flow po magtuloy-tuloy pa po. Okay, magahali pa po ini mga sitwasyon ni Mayon. Sa nahihiling ta po ng mga parametro na nare-record kan Mayon Volcano Network, tuloy-tuloy pa rin po siya so mayo pa po kita nahihiling na mga senyales na matunong na po inyo or matatapos na po siya in the near future or sa mga masurunod na semana. So ang nahihiling ta po is tuloy-tuloy pa po talaga siya. Aha, so yan tabi Henry ang paliwanag ni Madam Abilinde ta kanakaaging banggi nagpalawas ang PHIVOLCS net advisory tabi BP Henry na ngunya na February nag-a-average ang bulkan Mayon ni sulfur dioxide flux na minaabot sa 6,569 tons kada aldaw pinakalangkaw ni BP Henry sa nakaaging 15 taon. So yan tabi BP Henry. By the way, so curious question mo kasuod na may eclipse bagang mangyayari mo na anong sabi ka ni Madam Doreen? Pinapot to kay Madam Doreen. Send ko naman kay Jerome. So sige daw. Sige daw. Paparoon mo tabi kay Doreen. Okay, Madam Doreen. Ang initial na sabi niya BP Henry, so para sa kunyan, dahil pa man kay scientific study, dahil pa kay scientific study na magko-correlate sa connection kan planet alignment o the eclipse sa mga nag-aalborotong bulkan. So, yaon yung tabi BP Henry kay Jerome, padangog ta mismo napaliwanag. Pero sabi niya, sangon niya, wala pa man dati pag-aadal na posibleng may connection ang duwang bagay na yan. At angon niyang kayang February BP Henry. Sige daw.
sunod-sunod na kay ang mangyayari bang event. Kaya palang kay ring eclipse na pig-apod sa 17. Iyo, Pero kung expected sa 14 ang pig-apod na mga local tremors. volcanic tremor. Actually, bako sa volcanic, gari ang epicenter harani sa kapal. Ano yun ano nga po dyan Volcanic ba yan? Earthquake na. Okay. Sige daw. Tamay naghapot magkakansa kuya kasapon. Yan, BP Henry. Downloading Sige daw tabi. Tapig download pa ni Jerome. Tailingon tabi. Inapot ko yan kasod ma. Naramdaman ko na pinagapot mo. And curious question lang. Listener niya to, sabi BP Henry. Padangog ta kung maipekto man ang gad o daita. Ang aram ko, February 28, may 27 or 28, may mangyayaring planet alignment. Iyo. Totoo. Okay. Sige daw. Idawagunta daw kung may connection man ang gadi yan. Abot na kayang eclipse, tapos may planet, para magrelinyahan sa mga planeta. May ano ba siya? May implication, may connection sa kay Mayon? Data po naman sabi So, siguro kung may mga sapat po na mga studies na may magiging mga effect ini sa mga erupting volcano or mga active volcano. So, baka pwede ta po makorelate. Pero dahil direkta talagang Sa ngunyan po wara po kitang mga sapat na studies po to correlate po ining mga planetary alignment po sa activity kang mayon. Okay. Wara man. Ang February 17 ko kipig-apod na Ring of Fire eclipse. Tapos sa 26 Venus Mercury meet up. Maghilingan sa duwa, magtanawan. February 26 6 planet alignment. Talaga Iyo adi. Ang aram kong may posibleng epekto February 14 para naman sa mga nasa evacuation center. Pwede. Tapano ang pagkuhan? Ulit patalaton ta ka. Pag-celebrate. Pero ka, nawiwili ka magparadiyan sa Feebox, ano? Sige. Pag may concern ka man lang. Okay. Pag may concern ka. Okay. Namalisan ta ka, gari. Pasugsugong ka sa Feebox pagbisita, Gari pag February 15, dahil maka-duty tapilay. Tabang durang. Gari may mabadulan. Okay. Ayan tadi dito, Henry. Ang dagdag niya tong istorya, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali dyan sa Alwa. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Bueno, mga tugang 8:36 oras sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ayun no, si Jopay na nakabisikleta lang dati, may motorsiklo na ngayon. Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light, masarap namin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo
negosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Pre, si Gerald Anderson to. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 190 pesos SRP lang, meron ka ng 2.5 litro. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Tuloy-tuloy ang mga balita. Karen Ala, may dagdag man na istorya. Hali po dyan sa luwas. Karen, good morning Karen. Yes, good morning VP Henry. Matapos ma-identifikar ang mga master-serving billeting schools kaitong mga delegado sa Palarong Bicol, tulos ng pinag-i-estimate atin pulido sa mga oras na inikan DepEd Region 5 ang mga eskwelahan na mas kakasyahan kan mga may durudakulang delegado sa nasabing kompetisyon. Sa pinakahuring impormasyon ngunya ni DepEd Regional Sports Coordinator Dexter Season, sinabing pinagpaplansya na sa nanindangunyan ang magiging pinal na billeting school kan Catanduanes delegate sa pagsabing medyo may adjustment sa indang pinaggigibudigdi, lalo't durudakul ang Catanduanes kung ipapamugtak sa nainibipende dyan sa Legazpi Port Elementary School. Susog sa nakonfirman niya itong informasyon kay Sir Titos. Ang Legazpi City Delegate, digdi sa Albay Central School ang magiging billeting school. Ang Tabaco City Delegate, ipapamugtak sa Bugtong Elementary School. Ang Naga City sa Legazpi City Science High School asin Bitano Elementary School. Ang SDO Albay maokupar sa Bagong Bayan Central School. Ang Masbates Province sa Arimbay Elementary asin High School. Ang Masbate City Delegate sa Manditenri sa Rawis Integrated School. Ang Sorsogon Province digdi sa Cabangan Elementary asin High School. Ang Sorsogon City sa Orosite Elementary School. Mantang ang Catanduanes Delegate magdedepende sa delegasyon kung mamuyang ibara nga ini sa San Roque Elementary School asin Legazpi Port Elementary School o kundai sa Taysan Resettlement School ang magiging opsyon ninda kung mamuya ining sararuan gabos na delegate ninda. Mientras tanto, labidis mil ang tiglalauman kan DepEd Region 5 na maarabot na mga delegados halian sa man iba-ibang probinsya kan Bicol Region para iyan sa Palarong Bicol sa March 1 to 7. Yan ang report. Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali dyan sa luwas. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige, sabi ni amigong Noel Manalo, madali lang ha. Sabi ni amigong Noel, Camilla Tabi BP, di nga ni magparakapo. Latuson ta ka Noel. Best man talaga ang pagpatugto. Kaninang umaga to. Ni Noel, latuson ko ini kung nagkarisipan mo na. Maray na aga kay Sir Arnold Rocha. Amigo, maray na aga tabi amigo, ha? Sir Arnold Rocha, good morning Tabi. Salamat sa pagtutok sa tuya na programa. Okay, Jimmy, nasalita. Mga tugang may dagdag na report. May kinaraman po sa Pantaw. Pantaw, Silago na daw ang pag-asenso sa mga maabot na aldaw. Ay wow, may forecast ha. Si Sir daw nagsabi kayo na silag ng pag-asenso kang Pantaw Port o kaya kan Barangay Pantaw sa maabot na aldaw. Jimmy, nasalita, idetalye mo.
Salamat BP na sisilagnaan poturong asinso kan Pantaw sa Libon por medyo sa Pantaw Port kung sa palibasa sa paagi ni former Congressman Joey Salceda na ilaog ini sa Philippine Economic Zone Authority o PISA. Ngunyan ipigpapadagos ni Congressman Edian Salceda ang mga follow-up kung kaya sigun kay Mayor Attorney Mark Gregor Saison talagang may manifestasyon na PISA na desidido sa saindang mga plano. May mga interesadong investor na may planong maglaog sa Pantaw. Patunay kay ni Tabi BP, sunod-sunod na ang mga inspeksyon asin pagbibisitang pigsa sa Gibo sa Pantaw. Apwera kan mga taga-PISA, may mga taga-Meralco na. Partikular nga ni ang chairman kay ni Arnel Casanova, nagbisita na Tabi BP sa Pantaw. Kung saan posible ba ko ang power supply, ang paghahalian in kuryente, kung saan natural mga big time investor sa Maralaog, habo kan mga ininin mga buro brown out. Ikadua, ang mga representante ni Senador Kiko Pangilinan nagbirisita naman nag-inspeksyon pagkakanin cold storage initial na mga pasilidad na ibuburugtak kung saan posible aarugo na itong Peaceport duman sa General Santos Sinabutas negosyong ibuburugtak sa Pantaw kung kaya silag na puturo kan Pantaw pag-asinso kay ni sa pagsabing yarao na nagbibirisita na nagkukoordinar na digdi sa lokal na gobyerno mga posibleng investor Tabi BP. So ang bagay nini sarong manifestasyon na desidido ang PISA asin pag nangyari ini talagang bako sa napantawan na mabubutong sa pag-asinso kundi ang mismong Banwaan kan Libon. Punta ang pahayag intervista niya to kay Mayor Attorney Mark Gregor Saison. Paano po talagang nakulaang sa tuya pong mga development yan sa Barangay Pantaw, lalong-lalo na sa tuya pong port. Last time po nagbisita ang mga representative kang mga personnels kang sa tuya pong Senator Francis Tolentino. Tayo nilinda so proposal dyan ng magkaigwa ng cold storage facility. As in talagang nagdindi sa opisina, sinagtuman sa Barangay Pantaw. And last week naman po nagbisita digdi ang Vice Chairman ng Meralco na si Attorney Arnel Casanova na hinilinginda na ang provider po pala kang power or electric ang mga PESA, Philippine Economic Zone Authority, it was in the agreement with the Meralco. Kaya Meralco po talaga pala ang mga pasilidad kang power sa tuya pong PESA na ibubugtak dyan sa Barangay Pantaw. So dahil kita madepende sa Aleco? Siguro po sinda na arrangement na kang Meralco kung paano ninda ang mga net. Gusto nindang ma-assure din siguro ang pagbisita ninda, sabi nga ni Attorney Arnel Casanova, mabigyan ng kumpiyansa sa mga investor dyan na da ikaw mag-worry sa kuryente Meralco ang matabang sa indo. Pero ang iyo ang statement kang sa tuya po Meralco nung pagbisita ninyo. Gari nakakahiling kikaliwanagan ang Libon. Hindi sana bako sanaan kustal kundi ang bilog na Libon mismo. Mayroon na nagmaterialize yan na PISA. May mga investor na maralaog. So ano nahiling po nindong advantage kay nidigdi sa Libon? Yun po talaga ang ako nahiling ko po ini very optimistic po kita bilang banwaan na ini talaga magkataoning talagang pag-angat asin pag-asenso kan banwaan kan Libon na magkataon ning dapol na pag-empleyo sa mga constituentes kan banwaan bako lang kan Libon kundi pati sa pagtaraid ng mga banwaan dindi sa 3rd District of Albay. Iyan Tabi BP ang intervista niya to kay Mayor Mark Gregor Saison. Iyan. Iminasalita
DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Aram po nindo ang libon kun yan na pantaw po kung mapakarayan. Saro yan mga tugang sa kwan. Saro yan sa ano ini. Saro yan sa maray na asensyadong lugar kuta. Ang problema lang harayo bagay nga antinampungan napapakarhay. Ang ano yan, ang ano ini ang libon, ang tinampo diyan ay napapakarhay, lalo na mga tugang ang iba pang mga development diyan. Ang number one kayang dapat ayusin diyan, ang tinampo going to Pantaw. Yan ang pinaka number of concerns diyan. Kung ulit-ulit na kan, pira ng milyon ang binuhos na iyan diyan na kwarta, di napapakarhay. Ang Pantaw po dahil nagkakaigang operasyon na tultol. No. Ang tinampo ay nadalaga ng kitultulkan mga darakulang trakta. More osog motokad. No? Paano yan? Pero kung yan talaga, i-concentrate yan mga tugang ang gari economic zone, ay nako, maasinsong maray ang Libon Albay. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Magbabalik kami makalipas kan mga patalastas. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Narinig mo na ba ang luyon-luyon? Ha? O kaya luyot, pitoy, basak, kapalawnan, huyong-huyong o latian? Ano yun? Sa siyensya, ang tawag dyan ay peatland, isang uri ng wetland. Tuwing ikalawa ng Pebrero, ipinagdiriwang ang World Wetlands Day. Sa pag-aaral ng ERDB, kasama ang indigenous groups, mas nauunawaan natin ang saysay ng peatlands bilang carbon sink, natural flood control, at tahanan ng sari-buhay. Bisitahin ang ERDB website sa erdb.enr.gov.ph at Facebook at erdb.gov.ph at palalimin ang kaalaman tungkol sa wetlands. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng Philippine Information Agency Calabarzon at ng DENR, Ecosystems, Research and Development. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on February 14, Saturday from 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Office, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Ugaliing makinig sa programang CMD Kalusugan at Kabuhayan, Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi, at kapag linggo, 7 to 8 ng umaga dito sa 729 kHz DCGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na!
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Sinda, kita ako, biko, minapahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos, asing kami, permi alisto, pag sinabi na urago daing iba kami naan, sa tahaw kang mga pag-ius krisis nagtarabangan, magkabulong nyo, asing magkasararo, suportahan tabangan, damayan ng lambang saro, mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na bikulano, dapat daing ururihan, dawa labi-labi na ang pagtios, daing kita natatakot basta sa matanos, ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos, yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos, ako Bicol, may tiwala sa sadiri ako Bicol, may disiplina sa sadiri ako Bicol, bako mapaabaw-abaw ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Bueno. Mga tugang 3 minutes before 9 o'clock in the morning, may apudang ko ta ako ngunyan ko di saga ko na sa napo. Ay, Sabado palang saga, ano? Tama, Sabado saga. Okay, sige, o di kasuhapon, mga tugang, hali kami dyan sa barangay Mauyod, no? Pagtiko midigdi sa may pasiring sa ano nga ning barangay ini, Pinarik, barangay Hulkang Pinarik, igwa tabi ki, ano ini, kinahiling ako na mga tao, Saraandi, pigkaklamp so pahingurag na mga motorsiklo, may auto, may motorsiklo, pigkaklamp ninda, pinarkingan so mga dapat mga tugang na ano ini so mga dapat na parkingan mga dapat na pagparkingan duman sa tinampo sa may partikan barangay Pinarik. Uni ang itataram ko garing apudang ko to si Andy garing dena kaming ora sa aga next time apudang ko si Andy ha. Uni tabi ang gusto kong i-share sa inyong mga listeners, mga paraan tabay. Pag sa Legazpi po, di kita magkampante na magpark kita maskisain. Dumang kita magpark sa mga lugar na dapat parkingan. Sa totoo lang, ako nakakaikot ako kipirang beses para maghanap sa nakiparkingan. Ipisiluno na pagbalik mo, sa auto mo, daim mo naman drive ta may clamp na. Ba't ang clamp mo niyan? Ibang klase. Kung yan, uning pwede sa tricycle, sa motor, saan darakulang auto, tabi. Ang clamp na burbit-bit, naraandi. Arog ko takaan sa tayong mentalidad. Pag sinabing
no parking, day po nanggan mag-park. Ngani na day po kita ki problema, ha? Ang multa pa lang kan 1,000 to 3,500, ha? Ang multa pa lang kan 1,000 to 3,500. Tabi mga ano yan, mga kapingki, mga parantabay digdi sa tuyang programang anhapot. Ngunyan, kung paraan matanggal na clamp, madumang kamo sa treasurer's office, mabayad kamo. Mabayad tabi kamo. Tabi iyo. O yan tabi hata. Ngani na, dahil kita nagkakaproblema, pagyaon kita mga tugang sa Ligaspi. Okay? Yan tabi. Halipot sa nata, alas 9 na. Salamat kan sa inong pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumag. GB as all. God bless. God is good all the time. Mabuhay. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological